Хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ Дания Алмаз компанияҕа бу Андрей Андреевич Савин «Гончарное ремесло якутов» диэн дьоһун суолталаах үлэтэ бэртээхэй кинигэ буолан бэчээттэнэн таҕыста. Тираһа баара-суоҕа 200 эрэ экземпляр. Көрөрбүт курдук кинигэ полиграфията, дизайна олус тупсаҕай, үчүгэй хаачыстыбалаах кумааҕыга оҥоһуллубут, халыҥ тастаах уонна бу формата улахан. Кинигэ титульнай лииһигэр аата таһаарыллыытыгар сыһыаннаах библиографическай дааннайдар сиһилии киллэриллибиттэр, ол курдук кинигэҕэ үлэлээбиттэр Федеральнай чинчийэр киин Россия наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаатын Дьокуускайдааҕы научнай киинэ федеральнай государственнай бюджетнай наука тэрилтэтэ Россия наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаатын гуманитарнай чинчийиилэр уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар проблемаларын института, Чурапчы улууһа оройуона муниципальнай тэриллии, Чурапчы улууһун депутаттарын оройуоннааҕы сэбиэтэ, Андрей Андреевич Саввин аатынан Чурапчытааҕы история уонна этнография музейа. Бэчээккэ таһаарыыга Россия наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаатын гуманитарнай чинчийиилэр уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар проблемаларын институтун учуонай сэбиэтэ бигэргэппит. Кинигэ уопсай редакциятын Екатерина Назаровна Романова, историческай наука доктора, Наталья Ксенофонтовна Данилова, историческай наука кандидата оҥорбуттар. Книгу, которую мы сегодня с вами презентуем, очень интересна тем, что это, в принципе, единственный труд по гончарному ремеслу якутов, который так тщательно и подробно написан именно, когда еще существовала живая традиция начала 30-х, 40-х годов. Что касается настоящей книги «Гончарное ремесло якутов», то хочу сказать о том, что исследователь готовил ее действительно к изданию, потому что здесь есть именно структура этой работы. Он назвал ее «Гончарное искусство якутов». И, что очень важно, показал стадии обработки глины, вообще сам весь технологический процесс. И самое главное, что он показал фигуру горшечника в традиционном мировоззрении народа Саха. Вот до сих пор в этнографических работах до сегодняшнего дня нет такой работы, где была бы описана именно фигура горшечника в магико-религиозных представлениях. Андрей Андреевич Савин очень хорошо понимал, что технологический код, то есть гончарство, это именно креационный код, то есть это мотив создания мира. И здесь очень хорошо в этой книге вы увидите, как он очень тонко наблюдает за повседневным трудом горшечник и в то же время задает им вопросы о том, насколько гончарство вошло в мировоззренческий комплекс. Андрей Андреевич Саввин бу кинигэ буолан тахсыбыт 1939-тан 1941 сыллаахха дылы хомуйбут матырыйааллара «Гончарное ремесло у якутов» диэн ааттанан архыып төрдүс фондатыгар сытар рукопиһа барыта 66 страницаттан турар этэ. Саввин барыта бэйэтэ наардаан хомуйан бу паапкаҕа уга сылдьыбыт буолан, ол онно киирбит матырыйаал олоччу барыта бу кинигэ иһигэр үс баска тыырыллан киирдилэр. Материал улахан аҥара Новгородов алфавитынан харандааһынан суруллубут буолан, аны туран өр кэм ааһан бу харандаас суола сырдаан, сүтэн, аны бу кумааҕы даҕаны состояниета мөлтөөн бастаан ааҕарга уустуктардаах курдук этэ, ол гынан баран компьютерга сканерданан киирэн аныгы компьютер техникатын туттан араастаан сырдатан, хараардаан этэҥҥэ туох баар бары суруга ааҕыллан, бэчээттэнэн. туох да уларытыыта суох бүтүннүүтэ барыта бу кинигэҕэ киирдэ. Бу кинигэ тахсарыгар үлэлэспит дьону этэр буоллахха, бастатан туран, сканерга материалы историческай наука кандидата Лена Борисовна Степанова оҥорон киллэрбитэ. Салгыы рукопись расшифровкатын уонна компьютерга бэчээтин үлэтин, кинигэ структуратын оҥорооһунугар мин үлэлэспитим. Сахалыыттан нууччалыы тылбааһын филологическай наука кандидата Альбина Михайловна Николаева уонна тылбаасчыт Семен Пантелеймонович Феоктистов сэргэх сэмэй оҥорбуттара. Онтон бу нууччалыы переводун редакторскай обработкатын Людмила Валентиновна Возина диэн эмиэ биһиги институт редактора көрөн чочуйан биэрбитэ. Маны таһынан Саввин бу архыып матырыйаалларыгар сайынан сүрүн миэстэни кини араас ойуулара, уруһуйдара ылаллар. Ол курдук эмиэ бу Гончарное ремесло у якутов диэн үлэтигэр Саввин олус элбэх уруһуйу туттубута. Эмиэ бу уруһуйдара барыта бу кинигэҕэ киирбиттэрэ. Аны туран мөлтөх туруктаах кумааҕы ойууларын эмиэ биһиги отдел лаборана Николай Дьячковскай компьютернай реставрация оҥорон олор эмиэ холобура быраҕыллан туоратыллан хаалбакка этэ эмиэ бу кинигэҕэ киирдилэр.